Quando è brutto quando uno nasce sotto il segno della sfortuna, sta sfortuna ti cresce, ti cresce e più male, più nera si fa. Io sto arravogliato in mezzo ai guai, come un pulicino dint' 'a stoppa. Nun tengo addò dormì, nun magno mai. E penso a stella mia che sta là 'ncoppa. Stella stella, tu ti sei scordato 'e me. Ma perché? Nun me pienze, ma perché? E viene, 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 sciorta bella, nun venì appena, viene in carrozzella, viene ambressa, viene 'e corsa, piglia 'o tram o filobus, na carretta, nu calesse o nu carro 'e terza classe. Ma stella mia sentenno sta parlata, D' 'o cielo m'ha guardato, s'ha fatto na resata e m'ha schifato. Mamma, mamma tu 'o vide 'o figlio tuoio 'a copp' 'o paraviso? 'O vide 'o figlio tuoio che sta dint' 'all'inferno? Nun faje niente p' 'o figlio tuoio? E non dire che mi muore 'e famme, perché non pigliammo cu tico 'n paraviso. T'arricordi mammà, quando ero piccerino, tu dicevi voglio magna, voglio magna, e dicevo nun voglio mangià. E tu dicevi mangia mammà, mangia, ca si mangia mammà te dà 'e soldi p' 'o cinematografo. Ti ricordi mammà, m'aviva dà 'e soldi pe me fa mangià. Ma voglio mangià ma senza niente e nisciuno me fa mangià. Signurina bella, ma daje ciento lire? Ciento a chesto sì, si desse 100 lire facesse 100 capriole. Si me daje 100 lire, a zingarella toja tanto vene la sciorta. E che buono vene 'a ciorta mia, 'a ciorta mia è troppo nera, zingarè. Comme si bella, signurì! Comme si cecata! Tiene 'a faccia de lu pasticciere. Io? Io tengo 'a faccia d' 'o terrasantino. No, no, tiene 'a faccia dell'abbondanza. Nun me vene allora ca mo vene l'autoambulanza. Damme la mano e fatte andivinare. Oh, e chi ci sta a capito? Oh! Ce sta traffico, eh? Hai voglia! È lunedì. A vedi chesta linea che da ccà 'ncoppa a fernì fino a ccà abbascio? Eh. Chesta è la linea che va direttamente... A Caivano. No, la linea dell'avvenire. Ma quale avvenire, Zingarè? Si l'avvenire è come 'o presente, è inutile che liegge. Damme la mano, ma io ci vedo tutte cose belle. Ehi, ci vedo le feste, le scampagnate, vestiti di seta e calze di seta fina. Oh, niente, che calze vai tu a... Sono guaiata la mano alla bonanima d' 'o nonno. E poi ci vedo una femmina che è pazza innamorata di te. A chi è sta deficiente? E chella che tu spusarrai cchiù oggi ca rimane. E chella che more 'o juorno appriesso appriesso a me. No, no, eh. Tu sei nu principe travestuto. Io? Sì. Ma io sono nu pezzente male vestuto. No, no, no. Tu ti sei camuffato pezzente, perché ti metti a paura che ti arrobbano li sordi. Arrobbano a me? Sì. E 'a robba metto dint' 'a na busta 'e munnezza. E quando 'o può sapè? Pure io mi so camuffata. Sì, songo io 'a femmena che è pazza innammurata 'e te. Ma chi lo patatino? È cchiù 'e nu mese che te vengo appriesso pe te fermà e pe te dicere altezza. E nun se vede, nun me 25. Signora, 'o principe se dice altezza. Ma tu come chiami le bassezze? No, principe, io nun cerco tesoro. Nun cerco ricchezza, io cerco ammore. Guarda, guarda, che cerca la carità. Eh? Io veramente vulesse che tu fussi pezzente. O veramente vulesse che tu cerchi la carità. Oh, ma io pezzente sono. No, no, ma dico pezzente, pezzente, proprio pezzente. Oh, ne sono l'estratto, doppio concentrato la miseria, chiuso e sigillato, dint' 'o vasetto d' 'a sfrantummazione. Ah! Comme me fai felice cu sti parole! Guarda, io mi moro 'e fame, chella se ne crede. Oh, che bella cosa, muore 'e fame, ti muore 'e fame, come sono contenta, madonna come sono contenta, mi fa piacere, si muore 'e fame, si muore 'e fame. Ma che te ne vai 'o manicomio? No, no, sono contenta, perché tu muore 'e fame, e me voglio morire 'e fame pure insieme a te. Sì, voglio stare con te per vita e per morte. Per la morte te l'assicuro, ma per la vita non piglio nessuna responsabilità. Ma allora veramente stai disperato? Ma proprio disperato, proprio pieno di Dio. Ma veramente non te ne manca una lira? Ma manca per mangiare pane. Tu con me fare sta fortuna tua. Oh, beh. Io ti faccio diventare subito ricco. Madonna mia, mi si chiama tua. Posso sapere? Allora, io tengo una patacca tanto, io. Ma proprio tanto! Io sono sicuro che tu come avere schiaffe e faccia in terra. Ah, si capisce? Se la tiene tanto, io ci va pure piazzare in. Ma tu che hai capito? Che è una patacca di gran valore. Noi con quella ma diventare ricca. E io ci mangiare la patacca tu. Ma perché mi hai portato a me per dare ricottavo? Ma che c'entra? Quella che... tu sei mio marito, tu mi hai davanti a marito. È quella che ti moglie è tuo marito, no? La patacca? Sì, che è una patacca di gran valore. La tiene a stipare. Sì, è logico, no? Io perciò tengo a stipare, che è una cosa di gran valore. Allora che te va vista? Io là ci mi sono sicuro. Allora di? Gesù, non la potevo tenere. Ma tengo mezze cosce. Allora? Mezze cosce. Ti la patacca mezze cosce. Sì, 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 allora la potevo tenere, che sicuro è là, aprite. Ma è una patacca d'oro. Sì, d'oro, d'oro masseggio, figurati, quello è un capitale. Che l'era di mamma? E che ti arriva l'uovo mamma te? Ma che c'entra? Quello è come un'eredità, si muore la mamma, a chi rimane? La figlia, eh? Ma tu parli che la mamma ti deve una patacca d'oro? Oro, 24 carati, chi l'è lo capitale? Gli altri rimasti ma mezze e cash! Sì, mezze cash! E cash! Sì, le casse, le casse! E cash! Gli hai capito una cosa! Ma che dici? Sei contento, mo? Sora mia, vattene per strada tu! Ma perché? Perché la certa mia è troppo nera! No, ma guarda mai! Stavolta sorte no! Stavolta sorte no! Sono stata piata, sono io, che mi sono innamorata, tengo pronte tutte cose, se conmigo vuoi sposa. Non mi faccio capire casa, se non tengo una camicia. Ma che ci porta? A un'imma roba tua, che roba mia, io porto biancheria. E porta fama mia. Bracciale anello d'oro. Mi impegni da mezz'ora. Vestite seta cruda. E venga nure e crure. Cucina pippi gas. Hai voglia mangiare. Ma sale salviette. Io mango cazzonette. Olio a te matarazzo. E porti quelli che... A conna le ossiccione. Ma gli do guaglione. Quando facciamo figlia. La forza lo avvi. Oh, ma mi manca che sta che diavolo. Ah, lo avvi. Aspetta, dai. Ma che mi hai fatto a me? Che non mi fide sta. Non lontano a te, io non posso arrusare. Io volevo sapere, volevo indovinare l'effetto che fa te. Si pure a me mostrare. A dietro, a dietro, a dietro la mano a qua. Ah, e vedi come fa. A dietro che ci sta. E miette, e miette, la mano in coppa, onore, e mi richista amore che sta buono.